Nõukaaegse kivimaja ees istuvad viis vanemat härrat. Hoonel on sinisel taustal valgekiri kauplus. Oransis kirjas Lex Soul Dance Machine tumepunasega New Reality. Poe vaateaknal on joonistatud riiete pildid. Meestel on seljas eri värvi dressid, mütsid peas, ühel on käes pudel. Poe juurde sõidab kollase valgega hippibuss, kust väljuvad hallides dressides viis meest, selja peal kollasega kiri Lex. Jalutavad poe poole, kolletavad puud taustaks. Meestel on päikeseprillid ees, heleda peaga Joonas Mattias paneb väikesed sõrmed vastu keelt, tõmbab üle kulmude. Natuke pikemate juustega Kaspar kimub suitsu, tumedate ja õrnalt laines juustega Robert silub oranžika kammiga juukseid. Martin ja Kristen lükkavad sõrmega ninal olevaid prille ülespoole, mööduvad poe ees istuvatest kamraadidest. Joonas haarab vanemalt mehelt pudeli ja joob sellest. Mehed tõusevad pingilt püsti. Poe ees istunud vanem härra viibab peaga ära võetud pudeli poole. Robert noogutab Joonasele, kes paneb pudeli rõhutatult maha. Robert kukutab võtmed pudeli kõrvale. Pudelil silt kirjaga Vene kall. Gängid vahetavad tõsiseid pilke. Joonas liigub keereldes keskele, hakkab tantsima. Alguse saab tantsulahing. Vanemad mehed vaatavad noormehe püüdliku tantsu naeruga. Bänd nõksutab pead rütmis kaasa. Joonas pöörab ringi, näitab vanematele meestele selja peal olevat kirja Lex. Naaseb semude juurde, kes patsutavad tunnustavalt õlale ja löövad talle plaksu. Bänd hakkab lahkuma, kui pudelid käes hoidnud vanem mees vilistab nad tagasi ja teeb oma käigu tantsulahingus. Noormehed vaatavad imestunult maas keerlevat meest. Robertil on sõrm vastu lõuga, suu avatud ja kulm kortsus. Tantsiv mees lõpetab oma soolo selili maas käed jalad laiali. Tõstab pea, vaatab väljakutsuvalt bändi poole. Leksupoisid vaatavad Roberti poole, patsutavad teda julgustavalt, kuid natuke kaastundlikult õlale. Robert noogutab, hingab suletud silmadega sügavalt sisse välja. Keskendub. Meenutab vastaste pilkavaid pearaputusi ja naerutursatusi. Avab silmad, pilk tõsine ja kindel, hakkab tantsima. Keha liigub muusikarütmis ette taha, käed samal ajal käivad rütmis kõrvale laiali ja kokku. Teeb erinevaid breiktantsule omaseid jalaliigutusi, paneb hüppega parema jala vasaku jala ette, hüppe kõrvale. Vastaste seast tuleb tantsuplatsile sinise kuulajope ja mustasooniga härra. Mees tantsib popping stiili. Keha läheb pingesse, seejärel taas lõtvub. Meest läbiks just kui lööb laine. Järgmisena teeb mõned tantsuliigutused ruudulise triiksärgi ja halli soonikmütsiga mees. Uus tantsija, halli habemega korpulentsem mees. Seljas must pikkade varukatega pluus, peas pearätt, mille peale on pandud must tagurpidi keeratud nokamüts. Mees hüppab kätele ja lükkab uuesti jalgadele. Kordab liikumist, keerleb keha peal. Punaste pükste kirju kampsuni ning musta mütsiga mees hüppab saltoga ette, hakkab maas erinevaid pöördeid tegema. Kasparil kerkivad kulmud kõrgele, suits kukub eest. Härrased jätkavad naerdes tantsimist ja jämmimist. Bänd vaatab tantsivaid härrasmehi šokeeritud, saadavad üksteisele murelikke pilke. Mehed lõpetavad tantsimise pannes käed rinnale risti. Bänd loovutab pussivõtmed. Vanem mees tõmbab lukku kinni. On toimunud riiete vahetus kängide vahel. This is my reality, where I choose to be. Poe ees istunud vanemad härrad lähevad Lexi hallides stressides naeratades reipal sammul bussi poole. Pudelid käes hoidnud härra kammib oranži kammiga juukseid. Bändipoisid jäävad mornilt poe ette seisma. Leksupoisid vaatavad etteheitval pilgul Joonase poole. Robert raputab halvaks panevalt pead.
Noormehed istuvad poe ees, neist vuhiseb mööda kollane minibuss. Roberti käes on klasist kaljapudel. Joonas sirutab käe joogi järele. Pudeliga noormees tõmbab käe järsult eemale, võtab ise longsu. Tõmbab keelega üle huulte, vaatab kaugusesse.